aja. Aja. Ada kapai lah. Kapai aja. Kapai mana? Mana aja mana? Pi paja tu imbau dah. Ada mana mau aja? Asiromi. Orang pian mana tu ni ya? Iya. Ayo. Agak nak agak walek. Bukan manjat kiam dia. Aduh, apa teliang dia tepi yo tempat. Oh iya nya bau tinggal belakang. Oh, bawa tinggal. Dia bawa ni tu apa lu? Betul lah. Dia mati tinggalnya. Apa lagu tu lo? Betul lah. Oh, tu kan bawa lu, betul kau pergi jo kau pergi lagi. Bawa dia. Bawa lu. Bawa biola. Biola dia mana? Dia. Ayo. Liaman pai aji singgah sawanta di balai lamo mangko awak barang kekini ona lain omai mau pulo mangko awak barang kekini on jando lain mai mau pulo aku inyo pai katura tapi yang diambil orang kalau dan pikir mana sadang katuju di elo orang sadang pikir mana anang katuju diambil orang lame dia Bapak, kalau pandai, latam no pandai, kau kapal, latam dia, nan ajo intai, jiko ajo painai oh dia, nan ajo intai, aku ajo panai oh. Paintan. Kasalido inyo la singgah di pasarami mangkok dan naco mambe oto mai mau nangga digadi mangkok dan naco mambe oto onan mai mau nangga digadi udah memakai lo baju ranca bana jadi pandangnya
aja jo. Tibo aja tu ah. Aja. Laki aja. Mana laki ya? Kok tu lah aja. Tinggal aja. Wah, ila nunggunya ah. Mampak nunggu ya? Iya. Bekos kan lah pengen Yo baca, udah baik kami yo sia tinggal. Ikut teman kalian ni kau Kami pas sama balik tinggal doang. Sajanyo dapet nang kata lu ulang manalang. Saja dapet babi ni gapu bilo dah joget bagoyang saja. Saja dapet babi ni gapu bilo bagoyang goyang dah. Sekarang kerajaan dah bagoyang goyang dah. Bagoyang tahu. Nanti bagoyang tu lah. Siang malam bagoyang tahu. kau terlampau goyang kau lagi ketek kau badan tu. Kalau dah itulah goyang wah. Mecahi lah saudara. Iyo jalan bagoyang awak jadang 3 bulan. Awas suruh buat dia. Nikola pandai mana? Kau apa sama buah? Orang sama buah dua badu. Goyang ruko baru. Gilo manung yang dah. Siapa ya baru? Enggak nyong goyang serpo baru. Manung yang. Lena dah mau kecil baru. Enggak lah. Kecen aja di baru. Enggak, acok yo imbolang ruak. Yo pak. Oh ya. Acok dia. Tapi leh. Ya. Ngandam rame ragang. Panjang dia. Oh kalau aja mama jek karambi kiro namudo nandi loyo bedilo inyo mancibi kiro nanggae lagala sajo kalo baru mancibi nanggae lagala sajo. Nanti sangko bacima buang ada mola kironyo iyo disangko inyo legala kiro la merang ingo kiro nanti sangko inyo legala kiro nandiko la merang pulo Cibi-cibi sama Jo. iyo bedo mada manjadi baru gilo maci rajonyo baca cibi baru dah Atwa mana cibi baru dah Ulama nori dekanda hati kiro nalai odi jujuinya ulama nganda kini pai punya kawan nanti ambilnya nanti aga kanda hati laki kawan dari turinya ada sebia batang pigago nandi rambayo laki-laki samoyo baru gadang bini kawan de nandi caliknya laki-laki samoyo baru gadang bini kawan lo di caliknya sama baru kadang. Siang sama
duk kadang. Dang. Ajo. Oh, ajo. Ayo. Oh, ajo mu. Ani panjek jo. Anjek jo. Kalau nampak ke ambil kapal kalau nyonggo kata. La ilallah malau. Dia rendah. Oh, dia rendah. Oh kadang tinggi dan Nak tak lo melosoh. Oh, so saya. Oh so apa boleh. Ah, boleh tu lah. Masih hari sih mah. Ayo. Masih hari. Hanya longgonggo le bang. Ya malang kepanjang. Ayolah bedo, baik kabulan ada hari lapade. Bedo, oh nasib kawan, awak talenya tanyo ambi. Yo bedo kemah, oh nasib kawan, awak talenya kok kadi ambi. Biar banamo siga dintan anak takaba kalau pemangi kalau jo itu Ame. Atua. Ame. Alah kau baca, masih lah boy. Neko jadi awak kamanda, ada hari lapanjo, udah keluar, dan naik keluar, udah kan tajud, oh di kasuako, udah keluar, dan naik keluar, udah kan tajud, oh di kasuako, udah keluar, naik keluar, berburung rumpur koyo, mempukus kumada, kiri